Maka lingsir Ratu Luh. Gebrasan Luh, gebrasan. Lautang dab-dab, dab-dabang Luh. Pesuang-pesuang iban nyainé Luh. Nén, nén, malu, nén, malu, malu. Nyi kan liak ajak nyi nem. Kenapa gitu? Eh, kelinyar jok, kelinyar jok. Adi yang lima ke mai? Kuang mesin, Mbak. Namanya juga bengkut. Eh, Luh, kelinyar. Luh, kelinyar. Ajak nangkil lén-lén angkuh ke, Nyai? Pesuang-pesuang iban nyi Luh. Nah, né mara ya, Rai. Né mara ya, oh. Wah, jangan ngalih. Jangan ngalih. Jangan ngalih, Ben. Né nan liakan né. Benar. Liak makatik. Liak bindul. Makatik liak. Ya. Ini kreatif, ya. Nih. Niki sampun, niki mapayas kéné nih, mungkin payas patuh niki, lén payasé mesti. Eh, Truna Jaya. Nak mani niki, nak mani. Ini Truna Jaya. Don. Wah. Kinyar, kinyar, kinyar. Aku kita pada sami. Cik. Cik. Ore wau kita pupul maronten di kandang sampun menala. Enak. Ringakena kaya pengantuan kesirang ibu. Bedingah kah? Bedingah nyi, bedingah nyi. Apa pernikahan anak lingsir? Dingah nak béng-béng kuping nyi, payas nyi kan ayang-ayang misi meri bonding pernah nyi pun nasi mertawang nyi. Dadi liak tuh misi meri bonding nas nyi. Dong rambang. Jaki nén jak dadi liak, liak ke rambang misi meri bonding ke salon, bro. Ini masih patuh. Yang sedeman ke sablon. Nak wong meri bonding, ini bungut, ini meri bonding. Ini anak bungut yang selesai meri bonding. Ya. Sayung kuperesap. Apanana saturan sira Kakang Muraro. Oh, sangalah takut sesira mati ana mati. Oh, jani mau sekan-sekan jani. Mangkin atut lampah kesirangipun lumaku marwanten ing kandang saka sangga. Tadi yang apa? Sida ampun ampuan. Men kéngkén, nyidang nyi ngiring apa sing? Masaut nyi, masaut. Masaut lah. Atianta sukarya wakta sirawaluka. Agung sisianku kita makabehan. Mangkela kena katangya tut lampah ipun lumaku marwanten ing kandang saka. Jadi tut uri, lampah itu. Si gedé. Jalan-jalan jani Luh, kita makejang. Wah, ayo sama. Uryapan wus prapta marwanten ing kandang kahyangan dalem. Mangkilah kenak pada ngulati ganti kunang rupa. Maka waktu ngelaken dadi ing kandang. Sabda bayu kekaning Pramananda. Pada nyiwi ganti yang yang bayu rawi. Nah, sico jani dini nyai di kahyangan dalem. Iya. Ini di tiang. Enak pada tungilaken kunang kawiyan. Ini di tiang wantah ngiring. Wong ucaraken sari-sari di kandang wénten taruhane. Durgastawa. Oh, kunelar dene Resi Walunata ing dirah natanan supeksa diri. Bayu Akasa. Lintang terang gandika. Surya Chandra. Dadi kan wong matah. Wani rumanjing rumaksuk marikanang tuntung jagat Destina tan hana sisa. Menawa siapa kingan kelakén naksiliang yang indra. Mabraya atuti laksana mawas, mawas marikanang. Coba malandana tur tangga sisa. Kulun Paduka Batari. Ing kasamakena sira nanah walu nati ing ilah. Wang aturaken panebas kari pangkaja Paduka Batari. Kasamakena ulun anggogan kanang tapa semati Paduka Batari. Ariwus areng sojan. Anak sisianku sayang nika. Nora tan hana sisa walu natu. Doa dia tu. Beda sami tante. Menawan ya tu desak mereka nang anda raya. Loh, inani tu matur. Mapan ribus ibun tu mau waduh. Waduh, kepadan. Wantian tema bener kaya penantua Paduka Batari. Wana nirmitanian maka wesek kanang anta wredah yen tuas. Wapanan laku lapah tesir nacek irangya. Makan sira sundun kurat temuran. Apa tinambah gatini kanang karuna maka muang wesek kanang anta wredah. Nirmitanian mangkada. Ingsun amita warunugrah kalamakana kasihan. Ibunte sampun pawruha katekani kedatengan mangkin. Lah, enak. Tumilaken ikanang jiwa Pramananda. Tumilaken ikanang Tri Pramananda. Bayu sabda kelawan idapta. Katekani sisian bersama lagi nak tumilaken. Ibunte bipraya. Pamitaken kenang panugrahan lawan kita. Iya, lah, enak. Makane nak kuat, tarian, jaya, dikira ngalah. Orang Wantian pangringsing yan rinasa. Ring wus kawigrahan déning Patut Kamoyan. Ora musuh ngaturaken di sira krangan. Mangda enak kalungguh, Paduka Betari Parwata, tanang sulang-ulang. Wantuning samang. Para réncangku sedaya. Sekonaning jin setan kamangan. Loh, kenak ingat itu. Terlambat sira. Pamargi yang sira yang walunating dira. Rumah berada jaga ni. Moga-moga sida. Ampun, akan kana kadi luar. Jangan sama kana laki-laki butuh bipraya. Iya. Sisianku kita pada sami. Uri apan sira Hyang Hyang Bhagawati riwus kawin nugraha kita pada sami. Eh, Nyai, jak makejang mapan suba ada panugrahan jani. Jani nangkil jani segan-segan jani ngatur ngayah. Apa kebisan Nyai? Édéng kebisan Nyai. Yang dadi bojog, dadi celuluk, dadi anak édéngan Nyai, pang sing pocol nyai di ayah. Yang apa sida apa tabuan kita ngerihaken kawisayan ke? Matur kita bersama. Geger, geger. Nah, apa kéto suba lah? Duh, mara ada sing pocol melajah. Lah kena ngerihaken kawisayan ke kayu ake. Iya, iya, kita bersama rehaken, tunggilaken kunang bucan. Siaga, Nyai, siaga. Jalan, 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 siaga. Lautang, lautang, dab-dabang lo, aliang ini tongos. Tunggilaken katini kanang pucari. Nah, pakéto suba lah. Wasak sana. Selep, selep panglayahnya ini lah. Tekleng, tekleng batisnya ini. Kalau metemah kakena katini kanang pancasar. Napa kéto-kéto sajanya lo? Nuju nyaluk sandikala. Ucaran tak apané sakti. Kasetra mangapacana. Soda saksara triawak tumut. Madulurang sanggah lucu. Mabesiap ing Brahma. Urat wangi. Dal wangi merajah.